Seberapa goblok kah Anda? Seberapa biongo kah Anda? Seberapa bogo-bogo kah Anda? Seberapa bintonga Anda? Seberapa ambitu Anda? Seberapa goblok kah Anda? Biongo kah Anda? Goblok, bodoh, tolol Anda ini, ya. Seberapa stupid kah Anda? Itulah pertanyaan yang ada dalam benak saya di video kali ini, my gengs, my boy. Tapi sebelumnya, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever in Manado, bitches. Ya, my gengs, my boy, bale ulang deng kita. Bagaimana ngoni pe kabar hari ini, my gengs, my boy? Semoga ngoni sehat walafiat, so boleh cari pasangan capat. Karena so mo Valentine, besok Valentine, eh, capat-capat jo. Di video kali ini, torang mo tes apakah kita ini bogo-bogo atau nyanda, apakah kita ini goblok atau nyanda. Iyo to, my gengs, my boy, karena memang kita ini pada dasarnya memang bogo-bogo. Memang kita ini, kita akui dang to. Bae le kurang jaga bikin video kalau nyanda do. Kita ini cuma mas-mas goblok biasa. Iya. Jadi, my gengs, my boy, tidak perlu berlama-lama, ini cuma video pendek karena video ini cuma mau tes kita ini goblok atau nyanda. Oke, pertanyaan pertama, kuis goblok. Siapa yang paling bodoh di keluarga Anda? Oke, ibumu, oh Tuhan. Berdosa depe pilihan. Ada ibu. Ibumu, kamu, atau Anda? Oke. Ta pe mama biongo atau nyanda, eh? Kita mo tanya dulu pa ta pe mama. Kita mo tanya pa ta pe mama, my gengs, my boy, tunggu. Oke, my gengs, my boy, mari jo torang tanya. Torang tanya pa ta pe mama, ta pe mama itu bogo-bogo atau nyanda, eh? Mam! Mama! Mama bogo-bogo atau nyanda? Mana tu bogo-bogo? Kita kwa so bilang. Kita so bilang jang yang usah tanya. Kiapa ko mo tanya? So dapa veto kita, anjing, anjing. Oke, berarti kita yang bogo-bogo, eh, Anda yang bogo-bogo. Oke, kemudian. Benar. Ibu selalu benar, saudara-saudara. Ngoni. Ibu selalu benar. Apa yang kamu lakukan ketika temanmu berak celana di kelas? Cebokin, lapor guru, tertawa dan berkata, "Ajaib." Ngoni se tau ta mo jawab apa, my gengs, my boy? Ta mo tatawa, mo cebok, sapa ngana? Binatang so berak, kong kita mo cebok, kiapa ngana tu pe papa? Kemudian, tertawa, benar. Apa yang kamu tanam di Harvest Moon? Kayaknya ini depe jawaban musti jawaban-jawaban yang anti mainstream ya, depe jawaban ini, my gengs, my boy. Ganja. Benar, saudara-saudara. Lihatlah. Apa tujuanmu mengikuti kuis ini? Yah, karena ta pe mama so bilang kita bogo-bogo, jadi karena memang gitu no, ta pe bogo-bogo. Sudah. Kelar ni kuis, anjing memang. Thanks banyak. Kita memang bogo-bogo.